ase namba 0704765412 nyora chitrake chika ildio oikera bantabange. Tariki na mirongo hebere na isano na mumutenye no yo kano mwaka no yobechirwira mirongo hebere ne tano nomo wanchomo ligerinde no kwegena mbiyore ando siasore na gukwanire abego gukwarigane kwanyora mangana maya yekyonga chinseibere chiabonutko literane seras nyakunde asense meli manyiro ni Gary Wilson makole na gusabire toskare. Uchaka hekyonga chinseibere nigo habarai abange habo batokugania kuya bachakire gwesokia heli bamukonyo musubati yo mohoyo ATV agetembe amo ne radio yaba keko semergo sike gukwanira emechando yagwitira bali babwatokugania kuya bachakire kurogosira kwabo video ne yage nyandricha no yomo bwabali besokire urogosiro ko muri Gilbert Kopi orobotirwa senchira yo negetambukiro kya egetembe gocha kunyana ko bakwerera igoro yo muswate yo muburaka kuri asensemo ya nyabisonya ko bakagwetera mechande menge asokanya kuri nyumba yaye tengoro kunyukana setanya ndwara kuri masige west ntende yiga no mucyo muse asama tukama nkuru nyomu bayiga nakuri myaka 20 mwakona asibitaga ntiro umwana na alebye kubiri umwaka w'intumba atende wenzi kunyara bomkono neitacheire no mubaraka nyombu mwakona agacagasira agatira aga mumurumi sakindire agantira mumurumi tabagatena nero nkomenya akiona siye yikire mumurumi ndago ntene nyombe bore ne yaye nganye kuroro angete no singanye kuroro ngacha kuria mabati ncha kwa ngacha ningira sulu mubane buri asingi njibone tatira so mwana ukari skuru nkarabona mwana nkure skuru gosine nyumba nkwagaza ndinga nyara mukambu minto gitukuri sabatu ngo antena nabone nyumba sikire wana soka nkabona nakende ngokora kayingo chitimbu atibese mutukombo inyumba nkarona kiti gange ngende nyumba yana nagati ngasoime nkarara nkabika amanta nkabata nkarana abana bana oni tukuri tukutinda iri nkarona kiti bande bacha bansoka n'abana bandi gutisiku nkarona yawe ngengise nasikero ko bakini ndenda abana gusimbuka nyasaye nyabwakire bono nigo abasiseni bwa nabo igo abarai abeso kina so ugochwe ko bakurwa ubukonyi wekerengo aho ndunere twarera gaje makonya nyore saba sana abana hakitako barai baitu tokonya royo ngamunoyo Nyandricho yagi no mu county commissioner gwensemo ya Trans Nzoia uyotumeka abantu baye goche kunyara ko bakorana na obakonyi gotyase umusubati uyo yiga sana. Honorable Nyandricho Yagi, they reach out to you and I will assist you Saranya. Nyandricho Yagi kuwa kirambi yamani asu atumira usaidizi kwa mtu wa nkonya ariko nambatu mucyanda mukino mubaraka nacyandikire gaki ataya sana simirango ikwaru na wa kirambi yamani ndo bwensura nyoro utete usaidizi nena bako nyara gonkonya muswati gani gakweresera buna nonyoka bwatime cyando yo gutwara inyombe tabwati mirangu utidirisha hamo n'ibintu binde gerenge tanga n'uskunya ko bakwene kiyange inyomba ya ko bakobya ijyanya ko bakagwe kwa n'ukimutwe geresire nande ngaki umwana oye nabwato mu cyando bwo kane school fees asenge nchabwa to buri mirugoro twekerengo kigoro na cyunya ko bakakoganya nk'abantu babwato kuganyokuya ko bakumusirira ko bagumye kigetambo kende nimba kandi umucyano ndi kumwana ukari school usikira amatentara akora ukararikika nere mechando nabo yuko bokonyi kurwa sabara na bwo twina ko bokore to gusiri kucyase abanta bange kucyase orogongo ruwa gusiri guterase county ya Kisii nabo yuko burayi bororo ngo rwede gateme kurwa sense mo ya Nyabisia masige West county ya Kisii amaritane nje Gilbert Kobi
Byamuno mulikito giripati kopi haso robotiro. Konyi bo muraibe kyama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i igateru nabarai bo komeria serikali igware hamo aso kwene kibunamba chikoiro baraye aso bachori boli busyo ukwana se kanisa ya ACK St Peters iganda hime ya Mathio ya he county ya Murang'a omuske Matiang'i ni garuro kubuli yango tia serikali kwene kibunango kinere birengo bye chisekta aso bya mwananchi. I normally say hakuna haja ya kuongea mambo mingi. My Lord Bishop, it's over 6 decades since we became independent. Tumeongea sana. Kenya hii tumeongea. Tumefanya siasa sana. Na waomba wananchi wakati huu sasa tufikirie kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. Tumeongea siasa. I mean, Kenya iko na kama ni kuongea, Kenya iko na watu wa kuongea wa kutosha. I mean, I don't want to join them. Mimi nataka kazi. Ni kazi ninatafuta. Ya kufanya kazi ya kutumikia watu wa Kenya. Kwa sababu yale ambayo yanahitajika kufanyika katika nchi yetu ni kazi ya kutumikia watu wetu. Kiona yale mambo ambayo yanaendelea saa hii inakushikitisha na saa nyingine unashangaa. Kenya hii, wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya hii, wengine walipoteza maisha yao. They didn't live to see the independence they voted for. Kesho watoto wanafungua shule. Mimi naomba serikali, badala ya pesa hii tunaonga watu hapa kwenda kwa mikutano, tunalipa watu pesa kwenda kwa mkutano, tunaonga kila mahali. Tupeleke hizo pesa kwa shule, watoto wetu waende kwa shule. Kwa sababu rais anasema eti hatuna mpango, hatuna sera. That is what we would do, because if we were in office, we are not government ourselves, so we don't have a budget. If I was the president and I had a budget, I would not spend it that way. I would spend it on our children. Mimi nashangaa, people like President Kibaki must be turning in their graves. What kind of country have we become? Na ukifika mahali, wewe mwenyewe kiongozi wa nchi, eti unatumia mamilioni ya pesa kuonga watu namna hiyo, tuwakuje kukupigia makofi. Unabeba wengine, unawaweka round na microphone yako hivi, ili wapige makofi hata kama hujasema kitu. So isn't it easier and less costly for the country for you to live? Ili sasa nchi iendelee mbele na mambo ingine iendelee, watu wafanye kazi ingine. Kwana chingeki cha seneta we kaunti ya Nyamira homusko Kongo mugende igamochiro muraibe nsomuske William Ruto asekelia gotauna igo chira chaye saligwikirana kwana chingeki kirana ase kaniseyo igo hamochiria serikali asekelia gotauna igo bokurumi wa bairo bonge igo igamochiro muraibe nsomuske William Ruto asogotumike budget echiringi chibironi 53 na kianda asege kabeira bisi ekoranganirwa nechiri bilioni 90 ekyo muraibe nsumukuru Uhuru Kenyatta atumigete inse ye miaka 10 igatebirwo na monchereria nabonete gokorwa se serikali usibo bochore bonene bu mwaka wa 2025 Tuambia kitabu ya John 6:8 kwamba mtu yoyote ambaye anaongea uongo huyu ni baba ya shetani mwovu. Biblia inasema namna hii, na mimi ninasimama hapa nikiwaambia kwamba mtu yoyote ambaye hataki kuheshimu ile ambaye katiba hii inasema na ambaye anataka kudanganya wananchi, huyo ndio mwovu mkubwa na rafiki ya shetani. Mimi juzi nimeshangaa kusoma kwamba katika hii Kenya saa hii tukiwa na hii serikali ilipo ya Mheshimiwa William Ruto, shilingi bilioni 870 zinapotea kupita kwa ufisadi kila mwaka. Sisi kama maseneta ile pesa tunapeleka kwa akaunti zetu ni bilioni 415. So inamaanisha kwamba ile pesa ambayo ina support akaunti zetu ukiongeza mara 2 ifike bilioni 880, hiyo pesa yote imeibiwa kwa njia ya ufisadi. Na nikaona kwamba pia katika State House ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto,
miaka mitatu ametumia bilioni 90. Yule ndugu yetu ambaye alikuwa kule State House, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa miaka 10 alitumia bilioni 89. Sasa mimi nauliza watu wa St. Peters, mngependa pesa yetu ipotee kwa ufisadi namna hiyo tu? Mngependa namna hiyo? Ndio maana tunaomba hawa wenzetu, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Kalonzo na wale wengine wako katika opposition, washikane pamoja, tulete mabadiliko katika hii Kenya. Ama namna hiyo, na tuende na imani, kwa sababu tena najua, kwa sababu nimeshindwa na ile spirit ya Lord Bishop. Mkisoma kitabu cha Matthew 17 mstari wa 20 inasema kwamba ukiwa tuna imani kidogo na uombe, milima miwili inaweza songa na kukutana. Biblia inasema namna hiyo. Na mimi leo nataka niseme, tukiwa na imani sisi kama Wakristo na kama Wakenya, tunaweza kuomba na nyinyi kama jamii ya Kikuyu na jamii ya Wamusi, tukue na fikira moja kisiasa, tukutane, tutafute kiti ya urais na tupate uongozi. Sio inawezekana? Orai gukomereria serikali bakurawa n'umurai w'ikiama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Umurai w'ikiama gya DCP Rigathi Gachagua nigo bamukire mirobiri ya serikali sogo tekerania bokorero bya gukiasa abananchi. Ukwana sorogongo rwa Pwani barai abo nigo bagikerio bokorero bwa SHA anene asaborokia. Si mimi nasikia mnalipiwa SHA. Mimi nasikia mko na pesa mfukoni. Mimi nasikia ile maneno ya bottom up iko sawa sasa. Nasikia mama mboga amefungua supermarket. One time. Ninasikia mtu ya bodaboda amenunua lori. Hakuna. Kwa hii kanisa hakuna mtu alifaidika na bottom up. Wakenya wenzangu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua kesho wako kwa mahakama kujaribu, sio kujaribu, yale ule uamuzi wa jumba la Senate ambao na zote tunajua wengine waliongwa, hata wengine wakakiri shilingi milioni 20 umtoe Gachagua, shilingi milioni 10 iko na ushawishi mkubwa, unaongezwa bei. Mambo hayo yote sasa yataanikwa kesho, kuanzia kesho kwa siku 3 nadhani mfululizo. Kwa hivyo aombewe asiombewe. Teachers are in ambush. They are being forced to add money for them to get outpatient treatment. Teachers are being told to go to county government hospitals. The county government hospitals have no drugs. There are no bandages. There are no gloves. There is nothing. Indeed, the county government hospitals are owed 8 billion by SHA. I want to ask the teachers of Kenya not to agree to be told which hospitals to go. It should be the other way around. They are the ones to decide which hospitals to go. So the teachers must wake up and demand from their leaders industrial action so that they can leave SHA and go back to an insurance scheme that can help the teachers of Kenya. SHA, when it collapses as it will be the greatest corporate loss in the history of independent Kenya. And we are telling hospitals to be careful so that when SHA collapses, it does not collapse with your funds and then the hospitals can. Rai w'ikiama kya ODM nigo baine kiruna bache kugendera kobera ase serikali ya broad-based ase bamukira barai hau bachire nyuma ya moikiamikyo ukwana hime ya Pwani barai habo nigo batero namba che kwenne kibuna kero muntu na chikubateranibwa ase serikali ase batero buna bachikwenne kibuna kero murai kwegware amaskani. Anybody who is against our party leader is against ODM. Hatutaki kusikia mwingine anajitokeza anasema yeye ni party leader. Nani alimchagua?
na alichaguliwa wapi? Na yeye ni lawyer, ajui the tenets of democracy in this country. Sisi tunasema party leader ni mmoja, ni Dr. Oginga Oburu Odinga. Wangapi wanasema party leader ni mmoja? Tuone kwa mkono tafadhali, watu wa Pwani, youth wa Pwani. Asanteni sana. Katika muungano wa broad-based government, si ndio? Lakini katika broad-based government sisi kama ODM hatutakaa kwa hiyo meza tukiwa wanyonge. Ni lazima wajue hesabu yetu ya watu tulionao mashinani, kweli ama urongo? Ndio wakisema tunakata serikali, tunakata tukiwa na nguvu sote, si ndio? Ndio maana najua mmeongea hapa, viongozi wengine wameongea kuhusu yale amekuwa akiendelea kuhusu viongozi wa UDA. Nataka niwaambie kwamba mumeona hizi siku zimepita, mimi, Gavana Joho, Abdul Swamad na wale wa UDA tumekuwa kwa mikutano kama Pwani, na nataka kuhakikishia kwamba kama watu wa Pwani, wiki mbili zijazo, sisi tukiwa na huo ushirikiano ambao tumeanza mazungumzo kama Pwani, na yale mengine ya Kenya anaendelea na mwenyekiti na ile Central Committee, ya kwamba sisi kama Pwani kuanzia sasa kwenda mbele, hakuna kiongozi wa ODM ama kiongozi wa UDA ambaye atasimama kutukana yule mwingine. Tunakubaliana kufikia hapo kwamba kama we ni UDA utaheshimu viongozi na wenye chama wa ODM, na wale wa ODM, ili tuwe na heshima ndio tuende kufanye kazi pamoja, ni lazima tuheshimiane. Warai hau barababwatani balinda mwananchi bakoro musangirekano bo ase kaunti ya Kisumu bunenchera yemo yokuliyo kubatesigwa na bananchi be kaunti yo bana chingiki chabaraya bo nigo batere buna bachie kwene kibuna nkumwegera bare omwananchi wokanyora wense. Hakuna siku sisi kama watu ambao tunaamini kwa haki, sisi ambao tunalinda wananchi, sisi watu ambao tunajua kwamba maslahi ya mwananchi lazima iwekwe mbele, hakuna siku tutatembea na wakora kama Mheshimiwa William Ruto. Haiwezekani. Tusonge mbele, si ndio? Baba aliwauliza, wewe unasema Ruto 2 term. Nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027? Muliniona mimi Sifuna pale KICC tukitengeneza mkataba na chama cha UDA. Hiyo mkataba nataka niwaambie leo vile baba aliwaambia, mimi ndio niliandika hiyo mkataba. Naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa Kisumu ndio wamepigwa zaidi na polisi. Mimi nataka nishukuru watu wa Kisumu. Huu ni mwaka wangu wa 9 nikuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Asanteni kwa support ambayo mmenipatia hii miaka yote, na mimi nawahakikishia sitawaangusha. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru kwa sababu baada ya kitu kilifanyikia Osoti, ni nyinyi watu wa Kisumu ambao mliambia polisi wale wakora ambao walipiga Mheshimiwa Osoti. Rais Muske William Ruto nigene kiribune serikali egendete gwikirania magendero bunenchire yomoyo kwene kibuno mwananchi nkonyorare obukoreri burubya kwana ase kaunti ya Tharaka Nithi. Ruto nigate rubuna nerubiya habara igotigana n'intamiro na gukorera abananchi amagendero ayo babachorerete. Memorandum ile tu tulikuwa tumezungumza, lakini anataka hata nyinyi mjue hiyo tumekubaliana, na mimi nakubaliana na Pato. Hizo barabara zote ametaja, they are in our procurement plan. Zingine, kuna zingine contract tayari amefika, kuna zingine they have been awarded. My assurance to you is that we will discharge our responsibility. Ile tulikubaliana na nyinyi tutatimiza. Unajua tuko na shida vile kiongozi wetu mchungaji alivyosema. Tuko na shida kubwa ya watu kulaumiana katika taifa la Kenya. Huyu anataka kulaumu yule, mwingine anataka kulaumu mwingine. Vile tu tumesomewa kwa Biblia, ule Adam badala ya kukubali alikula
ile matunda akaanza malalamiko, oh, sio mimi, ilikuwa ni bibi yangu. Bibi naye kufikiwa, hapana, sio mimi, ni ule mwingine. Mkasikia tena huko kwa kitabu ya Yohana, mwingine alikuwa anajaribu kutafuta mtu ya kulaumu. Huyu mtoto amezaliwa kipofu, nani wa kulaumu? Sijui ni yeye mwenyewe, sijui ni wazazi wake, sijui ni dhambi mahali fulani. So that is the society we live in. Lakini I want to assure you that leadership is not about finger pointing. Leadership is not about looking for somebody to blame. Leadership is about seeking solutions for all the challenges and the problems we have as a nation. Roboti rumo nchumu rigelia tanyo rumo timukomo keto kuirana tugende ne kiunga sinchira yoikira. Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeralyo elyokolenta amoncolyo y'amagenderero asamatukabusiyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruba erure koba ebalimo yaino asa omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruba niga alinge omuseneta omuchorwa w'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwanirira rw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati w'ekinia ky'uchumi koenana ebitamba by'obuchenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aburiri omugusi komochora buna omu-women representative bw'ekaunti ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruba ebalimo yagusi. Ine nugane techi stage chichi saisi au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units, chiema chechingencho au nibinde ebenge ase emega elia emeke nilia yaigatua gose elia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows emesengurikana nebinde ebinge twakire isimi ase enamba 0700-301-301 gose 0722-347-371 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment.
Karibu na ndo mwanchumu ligirania tunyole kionga chigosori lio gokine biegwa byabwa kyumupira igomurai wabasai me yebunge yabo machoge cha Morris Kinyaga iga haruro gosirwa kwempira asomo yegobera asensemo ya Nyarubu Burumbasi igo haba haraya ubalira yogochia kubwaterana gokinya magendro hime yabo machoge chache ligitokiri batkopi orobotirwa senchira yogikiraro asogosira ibyo by'abasaye mupira unyati kuba kugwa kwa sensemo ya machoge chache asensemo ya Nyaburumbasi Pakai Neymar ni mwanakwenda na mpira. Neymar anapotoka mchezaji kwanza ni anapana na wana ege chuki mpira uyu wonyati kuba kugwa ko igakinsa acha magoroba asebanya ko bagotebanya igoro yo gukinya ebirengo bya ebiyego babwate nabo yo gukosira ukogendera kwenseme iyo una magendero gwitira saba sai abasabu kurwa kinsemo au kinsemo ya machoge chati niko batitamo aseguchunyura ko bagosegana asoguchukuria ekegwa kyabene kurwa asobwa kimpiro yo. Wacha tupatiane zawadi, tutapeana zawadi namna hii. Number 1, 2 watapewa vitu zao. Then 3 kwa sababu kuliwa na timu 6, tutapeana 3, 4, 5, 6. All the teams will get something. Sawa sawa? Simpiga makofi. Shule. Sina mwayo. Sipia watu wapatie kitu. Si wanaenda shule na mwayo. Alafu wao waende shule, wanunue sabuni, waende wasome, wasipoe wachafu, wapite mtia. Wapite nini? Arambe! Asante. Bora basani go berure na sugo chukagenda gwa kimupira uyu nibate ko wagoika ebirengo ao nase ogocha okorenta amagenda yo gwa kimupira sense meyo nabo iko abantu banda se birengo byo gochukuriye timu kinene. Goli boteri gatere emesa yemechezo Amarieta Nenche Gilbert Kobi kwa sense ya machoke chache. Ingayo ya mashemeji dabi igatia FC Leopards amona Gor Mahia iyo yakwa na kwera buya hebura burwende yonsi yaba eta gukorekana ingayo iyo yagosorwa asegeti kyagusinkanya yo stadium iyo yaira ase timu ya FC Leopards he yarenge ko yarigani Gor Mahia enyorero bobuye weguliye yemo aseligana lyesagero Gor Mahia nigo gendete gutangana 6.58 yemo abigo FC Leopards ukojobwati ne point Merongo isano na isano muri kitu Cliff Tyson Manyara orobotiru. Etimu ya ABS Bomet iyo yanyaligania etimu ya Sofapaka asegeti Kyagusi Stadium nigo yanyeita Sofapaka egore yamo aseligana lyesagero. Engoyo yaganyirire mono ya mashemeji dabi egatia FC Leopards amona Gor Mahia nigo yaerabuya ase FC Leopards yakoywa egorie yamo ase nogo amone timu ya Gor Mahia. Kukwana kage chiri ekochi ya FC Leopards nigata babuna lero nigo lyarenge litukolibe asebale. Ukiangalia second half tumemiliki game, ukiangalia ukweli kabisa ni ile tu wamekuwa tu black wakapata bao. Kelly na Benjamin na at least wameleta ile kitu kwa first half. Na nashukuru at least iliweza kustabilize game. Na ni bahati mbaya wacha tuseme hivyo. Nabo igo ekochi nene ya Gor Mahia Charles Akono nigo agokigwa no bubi obwo. We looked at the opponent very well. Compared to what we did in the first round, we looked at exactly what they were made of, and so we strategized everything. And in the second half, in the first half, you realize that we were better. We controlled the game. They couldn't operate, and that is exactly what we planned. It worked. I must say the boys have done so well, so well. I salute them because of the performance, not just win, the performance, and also the belief. You know, in the first half we had a lot of chances, we couldn't score. They believed and worked so hard, and at the end, they were rewarded with a goal. Gor Mahia ni gobono etangaine asebwate chipoint emeronge 5 nomo neyemo. AFC Leopards namba 2 ne chipoint emeronge 5 na isano. Etimu ya Kenya Police FC namba 3 asebwate chipoint emeronge 4 na isano isato. Kakamega Homeboys namba 4 ne chipoint emeronge 4 na isano na 2. Shabana FC namba 5 ne chipoint emeronge 4 na isano na 2 boigo asebwire chigoli na Kakamega Homeboys. Ase chitimu chiri relegation zone ne timu ya Kariobangi Sharks, Bidco United amuna Sofapaka.
Kuripoti Gatembe, njewe Cliff Tyson. Na wikiraga bumoncho murigerera nongo ikero mwelio wikionga chinsebire kurende chikoraga chinsenye ningirane nkomanya senchira yo wikira nukurenda sege kege kekere mutwe ningirane hasege karo kya Gatembe asomogane ito weli twira rero hanyarire kagwikirana haigeme ye studio anene hasitura chukwanira siasa chorongoro usina boigo ensi ya Kenya litirani serious nyakunde na sense moyemenyererio igarenge Wilson Makori na gusabire tusukale. Amasomo nanne obumanyi nabuborairire omwana okugendera asa matuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyolera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute eryo aibundusa ekikosi iga ntubwate chikosi mono eria ya Building and Civil Engineering ekosi Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tule ekosi ya version design asetobwate chimashini chekerero nkwegeli abale boigo business studies na entrepreneurship nkwegeli bale food production yani cookery na boigo food and beverage production ase nsamo cha cosmetology nigotokwegeli ya beauty therapy miranga ase beauty therapy nigo okwenyolera obumanyi wekerero unabono ya dressing pedicure manicure egatibu manyi bunde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering agirira moletu mwanu anyolere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskuru yigani yerekiro miteye munene skuru asomo chokeroka nabogwaka esimgwitrase chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyolera obumanyi liliwebekeri bagali lya asinsiga y'okwerwanirira. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Gatembe Television Network ama na Gatembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucanga nasore tutalere imiye nyumba lya Uhuru Towers lirongo litangani ase bale ku kinsemo kya Kisiko genda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye nagukina nyabunegisaku kyomugusi Gatembe FM na Gatembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Muna munyero chega ene machine yetengi ya sana ya manyo gusangiora abandu bali babwate metando ya prostate pogosumbwase gakere getambe bandu babwate problem y'ikinsemo Johnson bandu babwate mutando pado bwo mogongo bandu babwate pado mutando bwe bacyo gusekero kenda abana bali bayiboirwe batayikonyara gutara tokubaroka bagataete machine yetu bunerega nigo gutu kubekera ekobeku manually kubekeruga kabisa kera kwa bekeruga
mugakatene na buyega kabisa ega twakubekera ega onekera twakubekera ega okurarira machine yega ekero kwararire na bego kuranga kiteka ibero nyirarire ekero kwakora kiteka ibero kunyirarire na bona yabugire ego ego sukiwa ekiagere machine ye eyetari kendera osranigwe aya na ara marioga ari akorosibwa agokonya kwa bwena una bono mugaka etukumubekera ega buyega kabisa ega niga asabwa to mutando bomogongo erinda ararire kerararire machine ye bone mokonye kuya ni ebintu mu byo mubere kuna bibwenda kopa igo bari mu bwata abana bari bwate mechando barete bandu bari mu bwate mechando yisemo chansoni mogongo gusumbuete bacho gusumbuete ade machine ye ga gokonyero bwena eyega muna monyero che kuruka penalty 89 penalty ngi yasana penalty yega mono ewe tokonyira praera ekero mondo bwate problem yenda maybe no bwate problem ye chinyigo no bwate problem ya no bwate problem yo mogongo no bwate problem ya magoko kyagero ko bwate problem ya magoko no kubega guchiga ega penalty yega marwere yenda ngokonyire teri marwere yendoka usange no bwate problem ya mareko problem yega nabo kubeka mareko igoroga ega no bwate problem yo mutwe nabo kubeka penalty ye buyege kokonye no bwate problem yege kuba penalty nabo konyesuki buyege ka no bwate problem na bani bwate pressure muntu no bwata asima ke onungo kusumbwa kere nabo gusuki kwanye beka ega ekiaganigere ngiya mono asogokonye mechande eyo neba nongo chinse nabo konyesukia maybe ka robata one mechando bichinse mo chanso nabo konye beka ega kero kwanye bekeire kwanye karansira buyega watirimbe go chama goronse nabo konye beka paka ka ronye begete bensa kero kwanye bekire ya beire ensega kero bwate mechando ya magorobono kwa beke getamba wata chaigoroga ega penalty yega yago konye nere penalty yildu bwate ngiya kegima ogotara nero go chandonse konye charge watume kabuya watara nero yago konya mechande yonse bwate erinde koire na kolegasi yao ya kawaida nekene ina gitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa ukorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyo muchobo songo asama gacho ahuru tawa sirirongo ya kabere iyo irangene bengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi mugwetera sinamba chabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best kotanga mbuya kubwa kugwenia. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyu gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwigedi bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwigedi bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwigedi bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwigedi bali Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonse baraganye kwigera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'ububundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibase cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkanyora ari kibesa
echiogosoma naende natotebeti ng'a mwana onde bwensi ogoche sukuru apply loan nkonyorare. Karibu sana Kitutu Masaba elinde twegere obugundi ochagotokonya sama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kusi obakirisi nigutasira machiabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyobwenyorero obumanyi obumurago konye asubagima obumakiaya. Ine kwabiri gukorya a road show track iyo bwateri yogiriya iyo era tigomo musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya a track yiga ya road show iyo rakorere a product launch ose emisangerekano ya gisiasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye chi road show chinde chinyinge bono nigo twakoletere a track yibwateri bagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyogiriya nigo liri ya kigima elyo lichunjukire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Janjere chi MC nabwigo a track yana boko nyitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amonechi county chonsi imeyensi ya Kenya street yago teko babuna street ndionsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimu gwetera se namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video chito wigo shana basani amuni amate ejo baigokie wemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere elio onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeunga kyamwamogusie. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Gatembe Television Network amana Gatembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucange nasole tutalere imiye nyombeli ya Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemo cha Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor elio tonyara ko batogosangamo naye nagokina nyabunegisaku kyomugusi Gatembe FM na Gatembe Television Network ekeneke unga kyamamugusi. Muna munyero chega ene machine yetengi ya sana ya manyo gusangiora abantu bali babwate metando ya prostate pogosumbwa se kakere Getambe bantu babwate problem yeke semo Johnson bantu babwate mutando pado bwo mogongo bantu babwate pado mutando bwe bachwa gosekero kenda abana bali bayiboirwe batayikonyara gutara tokubaroka bagataete machine yetu bunerega nigo gutu kubekera ekobekwa manually kobekerwa kabisa kwabekerwa mugakatene na buyega kabisa ega twakobekerega onekero twakobekerega okurarire machine yega ekero kwararire nabego kuranga kiteka ibero nyirarire ero gwakora kiteka ibero kunyirarire na bona yabugirego egosukiwa ekiagere machine ye eyetari kende rosranigwe aya na ara marioga ari akorosiwa
agokonya kwa bwena una bono mugaka etuko mubekera iga buya iga kabisa iga niga asa bwato mutando bo mogongo erinda ararere kerararere mashini yebone mokonye kuya ni ebintu mu byo mubere kuna bibwenda koba igo bari mu bwata abana bari bwate mechando barete bantu bari mu bwate mechando yisemo chansoni mogongo gusumbuete bacho gusumbuete ade mashini yiga gokonyero bwena yiga muna manyero che kuru ke pelti 89 pelti ngi yasana pelti yiga mono ewe tokonyira praira ekero mondo bwate program yenda maybe no bwate program ye chinyigo no bwate program ya fibroids no bwate program yo mogongo no bwate program ya magoko kyagero ko bwate program ya magoko no kubega guchiga yiga pelti yiga marwere yenda ngokonyire teri marwere yendoka usange no bwate program ya mareko program yiga nabo kubeka mareko igoro gaiga no bwate program yo mutwe nabo kubeka pelti ye buye yige kokonye no bwate program yege kuba epeliti na boko nyoski buja yige karo bwate program na bali bwate pressure muntu no bwata asima ke onungo gosumbwa kere na boko skikwanye beka iga ekiagani gerengi ya mono asoko konye mechande yo neba nongo chinse na boko nyoskia maybe karo bwata ne mechande be chinse mo chanso na boko nyebeka iga kero kwanye bekeire kwanye karansira buja iga watirimbo go chama goronse na boko nyebeka paka karo nyebegete bensa kero kwanye bekire ya beirense iga kero bwate mechando ya magoro bono kwabeke getamba wata chaigoro gaiga epeliti yiga yago konye nere epeliti yildu bwate ngi yake gima ogotara nero go chandons konye charge watu mekabuya watara nero yago konya mechando ndo yonsho bwate rinde koira na okore gasi yao ya kawaida nekene ine gitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa uwokurubu wenya wetere chimashini chekerero okurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyo muchubu sungo asama gacho ahuru tawa sirirongo nyakabere iyo irangene bengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi mugwetera sichi namba chabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best kotanga mbuya kugwa kugwenia Omurayi omukuru bw'ensi ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeralyo elyokolenta amontelyo y'amagenderero asama tukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruba erure koba ebalimo yaino asa omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruba niga alinge omuseneta omuchorwa w'ekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwanirira rw'ekerugo ky'oburayi bw'ense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati w'ekinya ky'uchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi kyegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobotori bw'omakugocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bukonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruba ebalimo yagusi
Karibu naende omwancho mulikirelia huna na gotia segeke kingi mutwe gwirana na ringa sigi karo kia getembe aseli tukulia lero turachukwanira mangana ringite siasa imerunguru sina boigo insingima ya Kenya tukulia lero mugeni tunwari meje studio anene hase turachukwanira ayo ringite siasa yo inyora buno mwancho mulikirelia nwale yo mobo bwigi karekiga abo gusanga munenche birangirelie byago gwitira sim number ya 0726 447367 ngirore namba igere 0726447367 abigonga Ligetembe TV Facebook na bigo YouTube nyare kugusanga hebirengereri byago ende hasinginje yebiro gamwali ne mugani ito atwere na ere ningo karibu sana mbiye mono muralia nigora nimbiya mono getemba so twali bagiri naba mintu bonsi asingincho chia kulingoria siasa magenderero nabuna mwali getebuya igoro yo bwa matebo itu nabagusi na korengana na magenderero na ukuriye kirugo kiria kia national government asomo ligerelia utakuma ituya bana dinya mwaro yo na wakinete mpaka wana soikire igona kinde to bogimo boro botabagusana nambe yemo litangani ngakinero bogima bulia bwense korwasi enkaya itu nkagenda ngasome school ya Menyanya ngasome school ya Murako nkagenda ya Menyanya high school nkarwo nkaira na Gusielites asenge nchiji bestia lengo kona kulinga ngayo wetera omweli ongacha nkagenda Nairobi Institute of Business Studies nkarwo nkagenda University ya Makerere asi nasomete amangana business administration kuruwaroro nasomira amangana y'obwalimu nasomirio nakorera amangana y'obworokereria se myaka 11 ase second school nasomirie college ya Kibits itorogoruga nakorera se county government ya Kisii na rurororo na chira se NGO World abwasindi omonogeri o human rights as a organization ya Judy Africa. That is my short and brief history. Okay. Numo gose numo nyoroge siasa. Na orogongoro wa siasa. Ya orogongoro wa gusi. Kaitoro chege siasa. Asorogongoro wa gusi itangani ndatego tebanga ekero kurigereria mangana ya siasa na magenderero na abantu baitu bakurukumsi ekero libagaria tigara ya umuntu kurukwanga vice president ekero ya mzee Jomo Kenyatta the late and may his soul rest in eternal peace ekero agenda atarasira ekirugo gigatoka kiribusa akarangiria Dr. Umuntu gonga Dr. Lawrence George Sajini akarangiria na Sam Nyamweya kurunyalibali mugitutu no munyalibali ekera barangiria murali minto akabate bigenda iska monde tero monto yo mondagite abo mukonyone. So by 1965, before the death of President Jomo Kenyatta, ango mugusina kinete abe umuteneri omukonyi bo umuteneri anganerole obe president bono tumana guchigutwara chi president chia cha preceding chikobo Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta na Ruto bono noyo guchikuria baba guchikuria asitwate bono mwana uitukuru hakuru kwa Fred Okengo Matiang'i. So ngaiyo mugusia ruchi in 2002, before 2002 ekero twara multi-party democracy in this country eyuere in 1992 utira
although multi-party democracy njachagete kurwaniwa ekeratu atwarite kiama kiari gukurukwa KADU, the Kenya African Democratic Union, kiama kia Muske Jaramogi Oginga Odinga. Igarenge gupinge serikali ekerabe vice president ya Jomo Kenyatta aka resign from government ekiagaraga sangitinga era sibirengere biabe garengeretinga Jomo Kenyatta kera asiburitu akaretu agatebunga kabe kirugo era akamutigire kirugo Jaramogi agatigara Kenyatta kirugo nigo arengeretia asibirengere biaenga Uhuru netoke nebe Kenya yaitu abana inchi ba Kenya batware obosiburi bwabo na kugendera koroisia Kenya yaitu. Unfortunately, the Kenyatta family and President Kenyatta akabekwa so wanza gukuruma abuno tojitoko twara president like Joseph Murumbi bantu buna abo abakegarerie ibintu ebyo omugaka Jaramogi akaresign akaform an opposition party yarekorokwa KADU kuruga abo. It is history etakeire ndetoereza abantu baitunga totarakwana nga itugucia nga yoma direction yomugusiere nga kitochite guchaime. So finally, in a nutshell, tugasanginga keraba muraba basinyana vice president position ya bere busa Muske Jomo Kenyatta akarakaria omugwere nde orengele jiko omugaka Daniel Toroitich Arap Moi akama appoint koba vice yae muna akwete Mombasa. He took over the constitution, said eyore the immediate igarenge go take over as the president of the Republic of Kenya akagendera go to rule with again to tokoroka authoritarian leadership or say rulership obo uongozi wa kiimla agatogambera muna atogambera until when now the likes of the late Raila Amolo Odinga still we love you even though you are the late, and may your soul rest in eternal peace. Mugaka enigma Raila Amolo Odinga Jacom na saa mubeke buya na ende nkwarra battalion ya Linda Mwananchi njamenyo kaguchiaria yajigokoraki yajikoria evite nemeika ya Raila gereza so Kisumu. And so finally I want to break it very brief ngaki moraria kero kurigereria that transition ekareta mugaka the late George Anyona, and then agaswa akarosia the Kenya Social Congress, right? Ekiagara iganera agasanginga abaruro chaba batebaniria abantu bande buna abaito ba Rwandirete multi party, so agaswa se orosagi oru bokorwanerera obosibore oboronge bw'abantu baitu omugaka George Anyona, may his soul rest in eternal peace. Omugaka urenge bwa maene akamanya bakambokeria omoikoyo omugaka the late Simon Nyachae in 2002. As we speak, the direction yomugusi na in general omugaka uria agachaga akaresign from government as a minister ya finance mugaka Simon Nyachae. He resigned ekiagere binto mine gerongera atebeti wale atebatinta ketia kani moya ka resign, and finally agacha kaboria watu wengi sana, and then the immediate person who was in fact tomanye tisiaze yetiandara otebire rwante banko omuntu urenge a director in charge of strategy and management ya siasa ya Omuske Simeon Nyachae, Fred Okengo Matiang'i, immediately from the University of Nairobi as a lecturer. Alenga alia sakuru industrial area, House of Manji opposite again tugia kwa industrial back house. So 2002 tokaba short changed no Muske Raila Amolo Odinga akaboka mambia kwenye baiwananire akagenda akaendos Kibaki. So all through abagusiba abeire barabanta baya babwate omachoko 207 esegi yabeire abantu babisa kubyamenyokeirega, and finally now omugusi through Fred Okengo Matiang'i odekalaire presidency. So a direction yomugusi as we talk.
Yes. Anene tora kwandira baiga barahia batangani. Mm. Iko gwikira boniga ange omugusina arengo murabezi. Nyandiri baigwana. Ya, onyendiria asanyo na nyamweya baigwanana anga ntu agambete ekirugo kia kabere na nyasaye na bari gocha kubeka chindoto tobekirugo gitangani because ekero kurigereria the late Daniel Toroitich arap Moi ekero arengete vice president igabete automatically by virtue ye constitutional provisions. Yes. Okay. Bueno, tuchirega iga angena nyachai. Tuamuranere na bodi kikirugo 2002. Ebo. Ngike kiaso meti umugusi anene kurwa sobra yobu kie ko mugusi anene aiso meti kurwa sobra yiwan. Umugusi aga akachikura buya ase umugusi omwabo. Egere umugusi ne gesaku kiarengegeke by 2002 in terms of population. Lakini baga akachikura ase ngencho yogo tugekera oburayi boche gusi. Sadly tokeba nga ntu atakire tutware bisa kubinde bitobwate sierinde tonyore oburayi obo. Oburayi bwa omonto korokwa Simon Nchechai wasomiri omugusi nga nebwendrete tobamo pi ekiagera na kiareterete nga watu ni wengi egere abantu banyare kero bantu bara abange nabagote bangambe banjanya gokunya munganyi ochi gosengu bemo njanya kuira ngombe roche. So that narrative, the political narrative ya watu ni wengi igere a proverbial statement erwete ase chimbachiro na obongaini bwo mugusinga ekeromo kolege ntamo wikamubwatera ne mwensi ebicaranye bire bitano ne bitano bibwate gento binguse elinde nali moranyale kubwa. That is what abagusi balanete. Number 2, that ekero mubwato burai inkase ino emuga kare nyumba aro atarasira nero mutubwenka nko bagitirare naenda ogendo osanya gososacha ekera asachire oreto mukungu osoretera abana oretera abagusi bacha kuruga anga today ntoli gukwanera igoro ya amangana yechipara chimbe bosongo garia ere concentrated ekwende town eichuranete yasakawa town yetabwati proper drainage system angabono onyenritu abwate president angagusi igo ekomele meta buna amandegera alisakawa akoreteki abanete. So the essence is that okoboria ekero kwa omusike Simeon Nchechai ngwa someti omugusinga bagusi bagendere ko bamu babwatera namu naende ekero kerekero kerenka ebintu nebinge bigocha. Eria gatatu that leadership munere na intwe buna abagusi nomanyete nga twasaranire sana ogende Minnesota ogende Texas ogende boniga asakuru kwa Washington ogende UK boniga igabona to kwana asakuru ku Asebath University ogende Canada Toronto gugo sangina abagusi chinyagitari na ubaichiroro. So it tells you that leadership negento kiengencho burai negento kiengencho anene kero mubwato burai borobo nene mokwego keria buno burai bono tubwato burai bwa Simbarati tubwato burai bwe president buga kararia bone president yagusi yakorukwa Simbarati ekeraro ororo are you seeing igotogogoka. And number 4, you know ekero omusike Simeon Nchechai arenge omo kwerende omo DC na arete gento ikorunga district focus for rural development ndebya bantu baitolera the district focus for rural development nere onchoire ekaba devolution igo ya arete twe no mugako kurukwa Simon Nchechai. Are we together? So this history needs to go down
eri kuburonge ngaki devolution ye ugatuzi omosike Senator Nyonka omu women rep okorokwa Donya Tutu omu governor okorokwa Simbarati ebiroge ebibale ekiagara through the aspiration na Nyamira ntubwate omosike Nyaribo ntubwate omongina ntogoro ntubwate omusene Tokongo tokogenda wasinigishu ntubwate tokogenda Trans Nzoia ntubwate na Tembeya ntubwate omumuroli bune Senator ya Trans Nzoia omugakori Senator Sang Alan abantu bunabo ebiroge ebi ebichete through omuntu oletete a proposal ekorokwa district focus for rural development chibasi chiru national government chigenda se chi district ekerochi achia rural region. You remember we had about 7 regions: Nyanza, Rift Valley, we had Mombasa, we had Eastern, we had the Northeastern, and we had that the coastal region, about 5 regions. So akareta aba district governor barobaye guchibesa. So I want first to saying aki into mugusiarani obura inegento kiengenjo nandekera kyachire kegiterwe. Okay. Kuru abu bagusiba karakirake. Bono baikire chinga kibaso kiri abarai. Bagusimba rasoki barai. No. Bagusimba bwati barai. No, baso bagusimba rasoki a national leader. Waigule. Matiangi igarwa a university also as Simeon Nyachai. Oruoro ekere Simeon Nyachai asinyo okira until 2012. Ekero serikali yaro si ya ugatuzi. A national government na keriende under the structure ya ugatuzi. Our lobbied in kobe waziri ya ICT in 2012, 2013. Omo isio yo Matiangi monga beretali na mora mana matogia agakora emirimo buya ICT. Yes, ngorangana ne birangirira. Mo isio Matiangi ito omanyete ekero omogusi okoirubware igogotere runga oyo nakiye kogera nonye no mugako Simeon Nyachai ekeraga echetiguri mona atere to muino oyu ekero to korokerie to muisia nerie tari okoigwo musike Senator Nyonka badanga incho muisia oteresia. He is proud of being a Kisii man, our tradition, our values, our beliefs, right? So nariko tebanga omwana oyo minto Matiangi agakora emirimo buya ICT akaba redeployed gocha se ministry ya education agakora buya exemplary good, right? Akaruzi war after 2017 elections naende bakarambu yakora bakamuira ni esekero gogia interior until 2022. So agokora kwaye gokangusa emioyo yaba Kenya ekere finance bill yale toba kongu in 2023-2024. So the GNC uprising baga identify ngoyole soja otali kuoba okuruzie bikoroto ogenda mpaka agaskuru akale koroku ngangeti primary ogenda otebia abalimu ngaki chilese ni chira abalimu mbaye school. Who is this person? It is Fred Okengo Matiangi. So Matiangi was brought by the GNC uprising, not by the Kisii people. Alright? Ekiagra Matiangi garenge emeremu alisiko. So akarwa chingaki ense gatoerera, and then he came. Buna achicha igaba embraced. Tabeti endorsed by Omogusi is the young generation. But we have identified you mwanoyo tigacha tokonye, and then now ugasanginga agachageswa na niya so murindo yu kwa raga konya kobaneji GNC alirende. And finally the Gusii people have embraced him because they have understood the reason nga ninki ge kogera totuare omuntu gutidine. I think I've answered the question. Yorobuna taliere buye katubatu gochikurwanire kirugo kyobura ibiense. Yo kabiru munachebina. Almost David Maraga is just a joker.
is a joker. I want to believe ngaki it's a political strategy bakabwate na other opposition leaders elinde kuruzie president yoro kero kwa ne joker na community injire community garangu kwa nanga is a joker. You see, let me tell you, oise kodigereria his coalition politics ya Kenya, siasa ya Kenya igetegete ntokorunga coalition building okwe align no morengo giti anya kore UDA ODM coalition ekoroku broad based no rega, so that you are to think around how to maneuver as the murky waters of politics so that you can be able to succeed moro cia serikali ngonya kore linda mwananchi muri na babo rengo giga bansire we classify ngabono nere part leader, right? Whereas on the other side omwana okoroku Sifuna nganere bono ochire okwero kanga bono nere otigere twebite bya Jaramogi bya Oginga Odinga ngabono nere orororo. So that confusion yekoleta amangana makongo and that got ebanga ki oyonde is supposed to align himself because etomanya thenga ki there are two coalitions to bwata broad based linda linda ground na tukatuara linda mwananchi ekorawa na Sifuna wayu that is why korora most of these people ekero kwali gazeti ya lero njaru with very clear guidelines, very clear guidelines yale gote banga ki abana bwa mureba goje go shake 2027 na yende kwa mana gosoma kwa ranga confusion disintegration ya coalition ndobwate wa Munyoro pande ile warori twatwalire bono ya mountain na ndi twatwalire omonto ndokoro kwanga nere Sifuna warori. So the opposition is divided in the rift, right? There is a young generation of some individuals be ongoire abubare omoluya Sifuna no mogere bange bat norengo na omonto korokwa nyanginyong na buba achiramu waigure ori onde nere nari ne team ya Martha Karua, Eugene Wamalwa na bwate Kalonzo Musyoka oyo wa Munyoro, all right? Yes. And if you looked at chikaseti jalero, they were very clear gotebanga a rift yarore kandire koba as the opposition, united opposition coalition. So renare gotebanga ki omosike okorukwo minto emeritus Justice Maraga is in fact a joker because you cannot be a lone ranger as siasa yake na kinate banga ngubemo teko ira ngombe ruchi. So omosike Maraga is supposed to align himself with the like-minded people. He cannot be a sole thinker in opposition and have only his own ideologies. You know, in 2002, in 2002, the making of a leader orekorokwa Emilio Mwai Kibaki igo yachete because very many parties coalesced igo yachetange. One of these parties is NARC Kenya. Another party was DP. Another party ya Renge ya we had about 3 or 4 parties chachitamu chikabwatira na chikangusa bakarozie solid strategic campaign plan bakamanya koye implement. That is why babwete Uhuru Kenyatta oyuorenge a presidential NOC ya omoske the late Daniel Toroitich Arap Moi agatinunse. So the way Maraga is going as a lone ranger and he will not succeed. Tutate komo boringo mogaka eba angeboronge achore igakobera as the broad-based coalition usakobera as linda mwananchi, so that faction is very clear now. Like in the US, we have very many political parties. Yes. Lakini ebyama bire pronounced in America are only two, the Democrats and the Republicans. But thereabout, ntobwate ebyama bitaligo jipuka, all right? It is the same in our country. Nkwaro che gyamangaro setiwego kwa Renaissance Party. Yes. Wayule.
batebire ne kiabo sifuna barosiri bono renaissance ndio mongi nago je kumenya renaissance. You see na ende ndate kuburia abantu baito ngaki when you are forming these parties rosinga marieta abananchi bamanyete bakoigwa omongi nora ari nyanturago omongi nori nyakembeni omongi nori rogoro nyamira ari nyamaiya akomanyanga echama nguchi ngaki omongi nago ngaki ago chigotebanga enche kiama economic renaissance ngie kibona gukwana. So almost Kimaraga, your answer is this, that is a joker. He should put his statement very clear which coalition he's supposed to work with, because that is how the Kenyan politics very molded, very founded. Ninkorangana ne birengereri byago yesu moncho mulikelia sechinga kechiga iganyare genko iwe birengereri byago kubwatikana na yaiga omuskenya mwaro anyare kagotwerera yoro yoboraye anene siasa haigaime yorogongo rwagusi. Namba ya simu nigere 0726447367 yo honyare kogo sanga hamo na nje abunenchere yemo yoko igwe birengereri byago mbiri bibiga nabwo nabo gutuma SMS Soegali Getembe TV, Facebook na boigo YouTube nyare gokurwa ibi hirengereri byabo barekaika bare Facebook bakorokuna nerema Mark Ruth agotabuna korwa mabiria ni gato bwatete Raudande Clear oyonchel Charles Luanga korwa Nyamira County Kenyerere agotabuna nware ime yo murobelio bunenchere yamo yokwane kibunango tubwatiare goikomo elio yonere akoroku navigator Enris agotebuna awa 60 the Ruto the reality yonera bikundo Elijah urukare ningonge nware ime yo murobelio akoroku Moset Innocent Kibande esokoro tia agotena nwatu batite koruli Kenya Nyamira County ebirengereri byabo moncho murigereria mbiri byebiga nabogo sangamo nanjugitera sinambeyerega bwa screen yago go 07 2644 7367 Getembe TV. Hello. Getembe TV. Hello. Yes, singoyo. Oyago kujaso awata. Kuru Nyamira. Yes. Kita na wata Nyamwaro. Na Nyamwaro akwa ngora takoende na nyinyi tawati nje byayo umbitumia ndio mjenga byayo. Kako na jomo ndechi na uwe egonara taru dara ya kengeni kama tu right na ndio kwa sana serikali barua kwa na tuone kwa mara. Okay. Yes. Na rorure birengereri byae kubatikana una tubatita sinchira ere endoge moncho murigerere namba ya simene yere gabo ase screen kubatikana nali umuskinya mwara nyalire kago kwa na birengereri byago mbiri bebiga namba ya simene gere 07 2644 7367 go social Facebook Getembe TV na boigo YouTube Getembe TV birengereri byago mbiri bebiga wise onyale kokoli SMS wetira sinambe yere gabo ase screen ya 0726 447367 Yesu umuske nyamwaro kinyu kutoka nyaguska usi yenda kuboliri swali mboli muno garibo mugusino rudia sekutara kwa nalichiwili tianda bwate sime. Yes Getembe TV. Hello Getembe TV. Yes ngoyo. Kuboliga. Yes ningo. Como intengo lo puede na cortaba. Yes. Cortaba. Yes. Ono kuboliga. Kata itu matiannya teh ya mau itu cari. Itu dia asing itu kwa Korake ye elio gire TV yangu. Yes. Akore yo ya chire. Sisi monjomo rigerelia kiwa kesime ene kibunensi elio gire TV yago ni gorire elia insamono bunenchere monyo tokwene kibuna ngoko bwatature hasenchira here endonge birengereli bya bombire bibiga
kubatikana nayo omuske nyamwara nyarire kagukwana aikobwa igaime yorogongo rwagusi gose kubatikana siasa aigaime yorogongo rwagusi. Gatembe TV. Gatembe TV. Hello. Hello Gatembe TV. Gatembe TV hello. Hello. Yes, ingoyo. Oyancha Stasia Tunga. Kuraralia. Korukegirigo. Kunaona ngorwana omuraya baraya babaitu. Yes, korra ya butokire. Yes, umuskinya mwaro. Ndi boli ndirona kuboli. Mwana karibu mu rusiningo. Naturally. Ase mugusi. Mwaka chiri wibere megwanse na 12. Kero muski James Elfizo Maribongwaye abete mugabana iga abete umonogeri b'umugusi uko represent umugusi asi national government iyendo bwate Nyagarama lakini rende nkorore muntu bwato munguso Ongwaye na bwato munguso na bwate masikanigeti ikagera ale gutwara wanchirwa as a national government. So akaba ultimately buna omonogeri b'umugusi na ndo omonogeri b'umugusi muno mugako Ongwaye ntoroche binta akorete chase county ya Monokisi ase twasirire nelinga ki intubu n'abagusi n'abagaka baito bali batutanganete abangina baito chintingana bali motwe ntubwate kyombe ya the Council of Elders kiagusi ekoragwa n'abagaka etureti abuo bakonyora umushahara gose allowances korwa sti county echibere basinyiru gutubekera buronge omwalimu omugaka Obino Nyambane bangire gutubeka buronge nga omukwaniri gosomonogeri bw'omugusino bwente koba. So as it stands today, oyo chieta akabekerwe gutwa akarongwa arwe tororo no musikesi marati ekiagara akorete egasinyamira na Kisi akagachira abatakachi nyomba bakamu crown abagaka bagusi Kisi na Nyamira uno monogeri bw'omugusi. This I speak, you know, in I don't support omugavana yago nkuya kwana bunare omugako oyo omuroyo okurukwa Simbarati akaba enthroned buna omonogeri bw'omugusi out of the good heart ekiagarekera okubeka buna omonogeri mbantu nkurigeri bare chimbwa chiao chingencho chiao ogokora kwao enkoro yao ogotara kwao okumanya kwao na bisyo binde birachenchera abo abantekera bawo kubeka na barubatae ebisyo korwabo bikabike. So muroyo Simbarati was enthroned as omonogeri bw'omugusi ekero omuske Ezekiel Machogu abekuno mu waziri bw'ekisemi Tachiko pick that mantle a represent omugusi ekiagara twanyolira omugusi waziri korugusi agende achigotokwanira igorari ekere ebintu bikobagwa ekero totagete gukwana ne president omugako oyore waziri nare igoro mono gwetania omuntu okuruka omugavana ekiagara ere no ara se cabinet
ye president ekere kekie kobagwa ekero decisions birengere bikanachwa wasanginga nware gari. But unfortunately omugakuria lost the direction akeba chimbwa ne chingenjo chyomugusi anga bwatete kerokeria akebeke koba ekerege kon abo monogeri bwomugusi otokwanira igoro gigaria ekera yueba akabutwemeremo omuskesies because yugamba aka replace onyole nigarenge omokonyoye ase oborigi chikura bwa chia 2022 buna a deputy gose running mate yobo deputy governor. So ekero migosi aswa nero bwendrete koba omokwaneri gose omonogeri oito omonogeri goika atware chingencho ne chimbwa characteristics, the power, authority yogoswa in government akwane korugo a dictate, a authorize, a request atebenga ki we want igenteke Mr. President oyinumondo kyoyo omonogeri no montore a representative yabantu na kiya kogererie te riche to omonogeri is a representative okwanera egesakugete osakwanere kyombegete osakwanere kegorigete onero korokwa omonogeri aserieta gieke gusi. So omusikemi gosi ugamba failed to tap this auspicious opportunity buna Ezekiel Machoya akorete. So egatigara kobanga omonto orabu oranyare kogenda bono atebenga ndotagete chiparaga toe taliago toachia South Mugirango taliago toachia kitutu chache North taliago toachia Nyaribari chache taliago toachia Bomachoge yani ngo kwanera ebituo gose chi constituents chiria aba jumbe gose aba bunge bari aligned to government ototage to monto ore very neutral ore above ekirugeke kyobo jumbe kyomo women rep kyomo senator kyomo governor abo mukwanerio ito lakini takobo monto onye karo mukwanerio ito oikabo monto konyara access the government ekerokyo obonene aba amotebi today omonto tigarete kaboro Simbarati. You know I don't support him. So engenjeye abantu bakwananga omoske Matiangi neroro mukwaneri osomonogeri bomugusi. It is not it. No, Matiangi does not know. I'm not discrediting him. Na nimanyete ngonda mbara ubono mono sana. Nimanyete. Tindiko discredit Matiangi. He is a workaholic as a public service na career service yaye. He is a very wonderful man that Kenyans need in this country, right? But the problem with Ekonde yae tamanyetino anye nechingencho chiomugusi, the values and traditions chiomugusi tachimanyeti. Are we together? As long as tubwate egentogekorokwa a public euphoria that we have our own. Abagaka abagusi bakorokwa Council of Elders nabangina nabagaka bande nabarayi bagusi. They have misled Matiangi and they could be now doing ekiagara monogari momugusi ingencho nera kobekwa obomberwa oagachwa ogiterwa. All right? Okay. Ngoboli politisio monogari bomugusi omonogeri lito monogari nchirikichi na tojimanyiti ngoboli ayokwa tabironero monogari no ningyelete nyagosira nyachae. Yes. Rangiria abagusi abarai na ngusia gose Nairobi abagusi bonse pe abarai ebagachire ya maite gosenkia maki gosenkia makiare lakini boniga hoyote omonogeri rangiria abarai bonse ikan orrio moske Simbarati. Of course you know that the god having aki ntobwate gento gikorokwanga change of time gento giki ogonchole watching aki chingaki echichia boni gata ichiro chichia renge ngaki yanyacha nchi kubweka napi because people are more informed, right? People are well traveled naenda abantu barure gesomo ekero korigereria the level ye gesomo yani ogotamanya
yani okuborwa obongai ni gete okuborwa jisemi okumorwa okumanya mangana gete wachenjiri koru 2002 paka bono. Alright, so wikira rero ekero ko regard 2002 onyerigere na rero amangana arenge 2002 no tema ko yareta na makesa no rareta ayora arete na ringa coalition building okori like minded people omuntu okorkusimbarati. One of the qualities echiwa discreet neringa nanyare korangiria abantu bose because the ultimate answer neri yarenge ngaki ngabono simbarati narangerie omuntu okorkuzairi janda narangerie nabakumurangiria narangerie omuntu okorukwa omuntu oyo okorukunga oyoseri gukuru parliament omuntu oyoseri gukuru parliament yagaserigwa bagitutu chache bachandike tokoruku kibagende narangerie omuntu okorukwa barongo oyo mataria CDF yae yasigetu omwako namurangeri no takunyara kubarangeri because of oguonchorerie gwechingaki ase amangana kisiasa ekiagera emerengo bono yabeire yebegete boronge etenenete buna amagenaria agotokaria Canada ateneine boronge iga so takunyara kurangeri bonse because of different political affiliation and opinion. Lakini waikira lero ni asengenje embweyo wose that quality no anyeno mosike okorukwa Fredo Kengo Matiang mbago teba no monagari bo mugusi ekiagara nere takonyara korangeria oyo ntokorukuzairi janda takorangeri mondo korukwa osoro tako Silvana takorangeria Jafet Nyakundi takorangeria abantu abaro morengo bwe serikali. So that quality does not apply as of now as chimbwa chiria chomonoli omugusi. Okay, iso moncho mo ligerere birangerere bya gombiri bibiga kubwatikana nayo muske nyamwara nyarire kagotwerera ase chinga kichige namba yesimi igere 0726447367 ibirangerere bya gombiri bibiga abigona bogoswali Facebook na bogo YouTube ya Tembe TV gosonyale kogotoma SMS wetira sinamba heyera se screen go se 0726447367 Tembe TV. Hello Tembe TV. Yes ingoyo. Hello. Yes ingoyo. Hello. Ninko iwete kabisa. Hello. Ninko bwatete. Oya ko video no bure. Hello. Hello. Keye yogiria goli TV. Yes koriyo ya charukire. Nyesinyura omonjo mo rere ko gwa kesime enekibona helio giria TV yago nigo rireli kemono asoko enekibona ntochigo koigwa asenchira ere endonge. Getembe TV. Loga Tembe TV. Getembe TV ro. Yesi yokora ya charukire. Nyura omonjo mo rere enamba yesiminigere 0726447367 ebe irengereri bya gombiri bebiga nene kitukonya gusanga no muske nyamwaro kubwatikana no siasa aigeme yense. Tembe TV. Hello Tembe TV. Hello. Yes, hello. Hello. Yes, ningo iwete. Hello Tembe TV. Kayo yogirie TV yao. Yes, akorra una eriko nyora sinchira ire endonge. Inamba yesimi moncho mo rikelia sichinga kechiga tiganyale kingogo sange birengereri byabo namba yesimi negere 0726447367 Tembe TV. Hello. Hello. Yes, ingoyo. Wairire biya. Wairire biya. Ano, asuri
kugamba iguru y'abanogeri era mwekekere imwetako mukwana mwana ayo nalira tigati kwana uruye nayo kusi mutaro nazo kwana iguru ya Simba yo nale buya una Simba nanga na wenle tenyoro tebe tunga monogeri yale una kumekara mwana ayo ngere iguru y'umundo ataliko pendi andi ese ngane yewe nete pola ayebeke buya nane meka na bara mo monogeri usi na ndinjire yako tanga nyalebe ta ko nyara ku barangi nyalebe ta ko nyara ku barangi je nyalebe uyu kwanga butachicha na sigetekero uyu oyaire na sigeta uba mochore te ba muete bamindo kumure ya wese studio manyange ngone ye na matiani mubusi kinde ngiyo matiani atamanyeti bono gakya yabuno mukwana kunga ngomanye tamono kubwa matiani ayo osangire birangire byae bateno munagari bo mukusima tiangi ge tembe tivero alo yes ngoyo yes ni ngubwanite anda apa ada karena mana ada tadi Simba ada yang tengah di TV tu boleh tu kita Yesu sangire birangire bya igo hama boli ama boli ayiga no genda te kuli kanse kuchiore kunya herera bene nyura uno moncho mo rigere namba yesi minigero 7 2644 736 ge Tembe TV. Hello ge Tembe TV. Halo. Yes ngoyo. Halo. Yes ni ngoigwete. Ide ni bule. Urbo machoge tuwate baiga. Yes. Tiga tuwe kane tonto de alo murayo yanga ngata kunyara. Tiga tuwe kane amo. Tobe gente kemo. Ko nyumu gutina de to akekura amo. Tiga mono to ira ne nyombe me wake kura. Mugusi tiga to jamo. Asante sana. Yesu monjo mo ligere birangere bya gombiri bye biga asechinga kechiga nyara kogo sanga hamo na inje namba yesimi nigere 72644 7367 ge Tembe Tivero. Halo ge Tembe. Yes ngoyo. Halo. Yes ngoyo. Yande. Nkayuwa kakuru. Yamona sana. Nkayuwa kakuru. Chitagana. Yes, kurwaralia. Kwana kwenye bari take. Nyari bari take ke umbu. Yes, ni ngobwate tebirangere bya umbiri bye biga. Nare ko tebaiga. Yes. Yes, ni ngoigwete. Nare ko teba bantu ba minto. Obamo. Tukwane elio gelimo. Yes. Elio tonyare ko wake kula samo. Munekero pianya chai tua gete kula samo. Tukabarua. Asante sana. Yes, umusikinya mwana. Na igora magana yonse. Nambe yemo. Ntagete kubeka maisimaro liga. Ase chingambo cheito nentakeira abantu baito nabarure birengere biya nande batubwati. Nje nayo mobo ngopinge serikali ya Kisii County. Ngopingo mugabana Kisii County ya sibikoro byae kurwa 2023 mpaka lero.
Number 2, konda te kotebia abantu baitu na into no turasimatiana, lakini buna Raila Amolo Odinga atebete chikura chito chioka nchigokora intwe omugusito gambe weka tubwatira nebisa kubinde irinde tunore chikura. Lero iga abaminta aba barure birengera ringa nganga tumire na Simbarati. I don't work with Simbarati ndate kubeka boronge inche gasiane no korwa buna siasa nkonye someri anye bako yesoma kebwa ibine birengera byabo na birebia, lakini intwe tora abaringori bake siasa mbuya tubatebiga. Number one mbale na inchembo linga mbale na kene nga Matiang'i nere presidential flag bearer buna Kibaki arenge in 2002 neri boliri nene liboli yo masunte barache kongiraneria ekeretwa ikire omwakonde presidential flag bearer ya opposition ya chorirwe ekiagero isekorigere lero iga oyo minto Cyrus Nyakundi isekorigere lero iga etobwate Gachagua Eugene Wamalwa na ndo mategereri oyo kakikora njo ntegerere boronge Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka Martha Karua uchire kobwa werusiri ase Eugene Wamalwa orusiri ase Kalonzo amona omosike wa Munyoro the former deputy president Rigathi Gachagua. Ekikere ken ngukwana tali osikorigeri omoswati Martha Karua tayo ne timu eyo akare kurandi enjiri yaye. It is not a political strategy. Lakini barorekani baramu mbali yambo kuikira lero mbalenga wikira mwiso nde mbalenga wanyakora Martha Karua kara se convoy ya Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa abanda batatu wanyakomorera asemetienye ebere ya etiri tana korekano lero gari kobwaye ari ne kara ya pink obwanchani obongina female wayule. That tells you a lot. Na kiyako gerega seti yari igite gatebanga yarorekanire ase the United Coalition okubutukana kwa beiroro ntobwate team na Tembeya who was very much proactive ndagete banda ba minto bantegerere egere ba understand buya oyo minto korukuna Tembeya orenge ase obomo bwa United Opposition tulikomoreraga gotara nango na Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka Rigathi Gachagua na Martha Karua nera are kobwaye toramorera na merobiri endere bwango iga lakini bachagete baramo ekebo ekeme including Fred Matiang'i asabuna kwana orengo mbarengo mbono orengo bya lainiri barosirio morengo nde okorokwa Linda Mwananchi United Opposition Linda Mwananchi B, United Opposition Linda Mwananchi A neya Rigathi Gachagua B neyo oyo wono naende ntubwate independent candidates abwase maragare ango mukwane liolio mutangani ontebinga ekororekana igonda se Simbarati angana kwanera liboli kwambole tingaki mwanye togochera namo nje no monto mokensa tingo ikase kirgo kyang kyomoske Emeritus Justice Maraga ba mote biringa Maraga tige binte bitogo kora inchuga iga tubwatera na Fred Okengo Matiang'i gose it is a political strategy twasinyuruko koraki osoma. Number 3 Eugene Omondo korokwa Orengo obere declared bune part leader incognito in disguise wayule mba mubeke part leader ya ODM omosiko Orengo moisonde nonyendero ebate banga omondo tu adebira kobe part leader ya ODM no mosiko Orengo. ODM bado nebwato morengo oye abwebwate egentu gokorunga a sectoral separate entity secretary general umusubati oria korubolui moinoga umosike okorukwa Sifuna Nwale. So Sifuna
Babu Orengo Anyang'i Nyong'o Senator Onyonka Muntu buno yondo orenge muino iranira kibagendi abantu abasita n'abandi baformiri another opposition party wono nkoboliga ekero kwarigerera kibice kya rero aba bamintu baturigereti ekiagara we are analyzing siasa ekero kwarigerera kibice kya rero igoro Senator Onyonka na faminti gune kigunu kigwiki ibere kisatu cyatire Mheshimiwa Senator Ososi na famiwa ne kigunu today omukutano no korekana Kondele Kisumu County na Siaya no korekaniti alright yes ngaima tiangyarenge igarenge igorogoze ne kerenya isn't it alone na jete na opposition ibande yaya ngusi yarenge so it tells you what akero togoteba ng'omonogeri bw'omugusi mbwatera n'orio ndo kabere ng'ago ikabo omonto okorepresent these issues. Lakini nkwenyuri no musikie Matiang'i nakwanira asoko bawa habara ibo kwamiria serikali nakwana litukura ngiakwana atauna bai kiro muntu tebete na nene asoko ligio kubwatesigwa bagaswa chinsemo okoriyo kubwatesigwa okoriye kerogo kyo bojumbe mini kyo bo rais bosigiake bano kibuna ngoro sibale serikali rabisi. Let me tell you ntegete ngotebiga in developing democracy especially Kenya omanyete syllabus ya kugenda bwangu na endete tekotebinga ase syllabus ya kugenda bwangu ya kisiasa leadership progress prosperity employment opportunities development backward thinking ya kontobeka abantu aba bakore kwerende. I want to tell you that strategy ngakero mondate bitu wagenda abwate kirase ari gichikura ndate ngobori goyo mintu naba mintu montegerete ngobwate Luo Nyanza especially Migori is our neighboring county into utore classified Nyamira na Kisii una Luo Nyanza counties isn't it ngaitore ngoko represent Migori ngoko represent Homa Bay Kisumu Anyang'i Nyong'o tarasoka isiko buna Orenga asokire isiko Siaya. Let me tell you nandende bya bantu bamintu intune supporta cha Matiang'i egiagararo omwana omintu ko emebango ya opposition ya tutukanire. Alright, that is why almost William Ruto are very happy. You see, are very happy. Why? Mount Kenya yajire na Wamunyoro. Nyanza teragenda na Matiang'i. Bono yachire na Babu Owino, yachire na Sifuna, yachire na Orengo. Western yachire na Ososi nande yachire na Sifuna. Nairobi Babu Owino wake na Sifuna wake. These divisions as a political expedience yakoleto muburukano a sitting government ya take opportunity and pride ya kania abantu ababonzi ekiagara. It is very possible today if you compare Matiang'i rero iga na Sifuna nonya naye nkubori umurarisa Irasi Nyakundi mbori n'aba Kenya bonse goikira rero iga asijira lichi akorirwe na a movement ya linda mwananchi abwase Matiang'i atai oyuli ngora ewe erogyo ba deputy president gati totebenga wana abanda bari kurikira as united opposition asabantaba ekitimu ejibere ngora ewe kero kia deputy president goza ewe a president oikira rero iga gati ya omusike Fred Okengo Matiang'i no musike Sifuna. I will tell you Sifuna will carry the day and mark my word asiki asengencho obwatire mateka the young generation. All right, the young generation
ase biashara byabo na ebitoki byabo bakonyora ebikebike, they are now funding Sifuna. That is why lieta lia Matiang'i liagu korwa 95% likaira na mpaka 35%. Why? There is an appeal as a kisiasa of a statement you make. Ekoba appealing ebwato munguso. Almost Matiang'i lacked that appeal for the young generation ekoroku GNC. Omondo koroku Sifuna rode on the pretext that he is a young man, akaleta Babu, a young man, yes. Bakagenda bagakorobo science bwigoro bwa kisiasa, bakaleta Linda Mwananchi. They have registered a political movement, Renaissance Party, and finally they rokire everybody, the young generation yakwerukanga mimi ni Sifuna. So that alone, every day na kinagote binga syllabus ya Kenya gekogenda bwango omoralio Minto Cyrus Nyakundi. Yes. Nekere syllabus yeko enda wangu omo Kenya interprets syllabus ye yuwango or make a decision. The decision has been made. Matiang'i Minto, I want to say narengena Matiang'i goro. Narengena Matiang'i goro. But I want to tell our people, Matiang'i has an uphill task. You convince the entire electorate and the coalition. Okoraki, vote. You see, siasa ya lero tokote boyo Minto ngaki nga etwa decided Matiang'i genda kore campaign ya ugusi otoletere 1 million wa Munyoro genda in Mount Kenya otoletere chikura milioni 6 Ososi genda Nyanza na Western motoletere chikura milioni 5. It never works. That is not a strategy. It is a backward ideological philosophy ya politics asogo chikoroisi kerogo in 1 year. Nari gukora gote baiga. So nari kubeka abantu baito buya. Ba understand. Na ende mbabori bori tuikaranste rero. Suppose ekiagara wa Munyoro Rigathi Gachagua will not contest. Lakini yagote bango korariki gukuri yale chikura. The law and the constitution is very clear. Once impeached, you are condemned eternally. Once you are impeached, you are condemned eternally. The Supreme Court tera come out koro keraringa omoske Rigathi Gachagua na bwate immunity yoko genda kuria ekerogo kyo president. But today, when the legal officers and experts bago kwanera igoro ya impeachment no kurie kerogo kwa Rigathi Gachagua agoteba o ameskiza ground nero isaine kurie kerogo. All right, the political pundits and legal experts will tell you no, Rigathi Gachagua ta kwaegwa kerogo ta wancherwa ne katiba ya Kenya kiagara goteba. Once you have been impeached, you are totally condemned. That is why Sonko cannot run. That is why Waititu cannot run. All right, because they are impeached. The constitution nereba begete isiku. So let me ask you, lero iga Rigathi Gachagua is seeking for a position in your presidency. One you got the binga is just an outright ticket. Dingango chale kobol, taligo chikobol. Na ta konyara ko convince bantonga kingango chale kobol. So tell you strategy yoga the bia bantonga nchenko boli nde tomanyete nga to kobwa. All right. So and the same case applies to our brother. We love him, we respect him so much. Muske Fred Okengo Matiang'i because he's our son. And we want nge keroge kangana bake. Ono nari koboliga aba kusiba Minto. Omuntu koro kwa Rigathi Gachagua omuntu abwate today in my political analysis igakoro Kalonzo Musyoka. Barache basangie tegerera Nyakundi Minto. Murache musanginga omosike Fred Okengo Matiang'i taraegwa ebendera yoko peperusha ekerogo kia president is this country ninki marakore. What will we do? Okay. Yes. No, I'm asking. Yes. Nkomoli abantu ba Minto
rero iga abantu bakorekana Gachagua calls the shots. He's a kingmaker. He will not go for the position ya presidency. Omuntu Sifuna is sweeping the wave across the country. Igone kegenta kuri ere no rengo na monere no rengo. Ekero musike Anyang' Nyong'o ateba iganga ki we are building this man for the future. Mwanya toro chikende yonsi enda nyumbani ligerelia akabatebiga bantare gukwandra Professor Anyang' Nyong'o, a political scientist, akatebia banta somo sangerekano mmo baise koiro mwana yo Sifuna kiara izaluya akabatebiga. If you don't know, this boy has a future and is being built, he's building himself asengenju ya mambia akabatebia onye moiweti mogendenka mubwatogo ogoto. All right, what does they tell you? Orengo and this guy yokorokwa Orengo and Anyang' Nyong'o ba positionally omonto okorokwa Sifuna for a presidential position. Acha ete igaba mwete sikabere gatatu taligwa kamatianginse. That is scenario 1. Kagwa kamatianginse ninkyo mogusia goteba. Scenario number 2, ekero ba etire iga abantu ababaito abantu abatu akwanire batebenga ki bono onye oyondo chikobe president running mete flag bearer omusiko korokwa Fred Okengo Matiang'i goika ekiagero monto bwate chikura chia Nyanza ngima na Nairobi na other parts of the country Sifuna ototake tabe running mate abantu bamenya bateba eyere Nyanza Western region etokurusia abantu babere president ne running mate ensemeyu coast northeastern eastern central ngaito chikurusia ben. So it is a hard tussle. I want to tell you. No. I want to tell you. Let not people make a conclusive decision that they have Matiang'i until they work out. Bakoro morovelio moronge woko mubanga wokwegerera woko minyoka mutwe nagoteba this is the favorite. Okay, umusikinye mwaro korengana muna siasa ye korengana muna birengo sayo monyene siasa ye na kikwengo cha konyako korengana muna. I'm not a politician. No, go come No, I'm not a politician. Kingo kora siasa because I only read the politics. So I will not dictate until I am asked that now give us the direction, all right? Nalinda aruwe kweren. So Kingo kora siasa because I'm not a presidential candidate. I'm not a gubernatorial. No, I'm not a candidate in any position until next year if I decide. But I not go for the position if today ngukona next year tingo gende kero kyo president ekero onda agende egekapi nekyo naende kenepi kia obogavan. So I cannot make a decision. I cannot advise people who are not ready to be advised because I am a koro kilio bogare wasiasi no nyana ena koigoira magoso maiso na igoira bantu baitu the scenario still ase siasi. Lakini aba nanchi bagatena yakoro ku Gideon Mugendi oro South Mugirango ibencho wateno kungaina wananchi ngakingo bangaina korengana ne biranga byago genda tekoro ndete kubori goyo minto ngakingo ngaina bananchi nje tinda abatebi mbachora Matiang'i. Let them vote Matiang'i to the last. One is a presidential candidate. Aire flag bearer. All right? Because this politics changes every time. All right? Yes. Today we have Sifuna. He's the man of the moment. Nero mumura enseka nerebo no bwate litimo nero bwate nguba ochire korwan. Today if the rating comes today ya Sinovet, if you do very clear Sinovet etabwati chibese etabwati any compromise, people will tell you we want Sifuna to be the president. Why? Because he is young, he is energetic, his statement is appealing, all right? He quickly and easily goes and mingles with the young generation. The young generation have more votes than our fathers, our mothers, our grandfathers, and us. So oyo tindiko kungaina igongo koerera, you make a deliberate decision kogenda mokonye Matiang'i minto inchamo na inue. Ekarotwa mokonyire
torere how best do we want to secure the position of presidents buno mugusi. Okay. Iboli linara igo kuboli takwa nitiria ya gotena. Does popularity determine leadership? Of course, it does. Almost go kwa Fred Okengo Matiang'i is very popular across. Number 2, Sifuna Askam is very popular across. Rigiji is very popular with his proverbial political statements every day and innovation in terms of how I go articulate the issues, all right? Yes. Popularity is one of the factors as considering who is to be a leader in which office. Not only office ya presidency, lakini other offices ya ugatuzi, buna kwa especially political positions. Echo unomo senator, umo governor, umo women rep. But also, that question that popularity can be always be created. You can always create your popularity so to become popular in a short time. For example, ntobwato mumuroko kuchanua amino okorokuno, that is Nyamira, that nkwa nerekisi nyaliba alichaje Dr. Joseph Birundu muisonda chagete siasa, but all of a sudden is the talk of Nyaribari Church, and the people are saying abantu babeiro buno Okengo Nyamane tongi obeiro obeire former umujumbe orenge former orengoro, lakini rero iga oise kogenda Nyaribari omonto zairi jandara oboye no you created the popularity yo motienyo. In fact 2-3 weeks almost Dr. Joseph Birundu. So popularity determines a lot, but popularity is not enough quality or a factor for determining a ningo kobomorai in which issue, because the character and the factor the quality character and reason popularity, it can always be created. If I want to create my popularity, I will have my 10 million and I'll be popular in 1 week. Now, the question is, can I be able to sustain my popularity until the date of elections? Okay. Jisu monchomo ligelia sanga mono into virengeli biago nekibuna kerokoli ka SMS ngoli kolelie tariago naboigo asense mokoro. Nabigo nabugonyara ko gutwa kresime na bayesi minigere 0726 447367 go 0726 447367 naboigo gotome ujumbe nke wetrase nambe yo naboigo swali Facebook Getembe TV na boigo YouTube Getembe TV birengeli byagombi bibiga tunyare tugosanga senchira here endo Getembe TV boigo YouTube Getembe TV birengeli byagombi bibiga tunyare tugosanga senchira here endo Getembe TV ngoyo Getembe bero isi yo korra hojarkire sangamo na inte birengeli byagombi bibiga Kiagera no mubishomo Tigata biruto atoikeria bintu esukari atotire ningo atotire ki sukari agatirikire gentu ningo nina mama abantu batakire gukwa okaba ba alina mama usetioro okay korra ya chokire yesi namba yesi mimoncho morgerera ni gere 07 2644 7367 ibirengere bya bombiri bebiga kubwatikana nayo hegikare keiga nayo almost Kenya mwaranyarire kago twerera Getembe TV no. Hello. Yes, ngoya. Oyo maina Jasper. Kuraralia. Na Jasper no mnyakero wo kagiro boda boda se kama swali assistant. Kuruga ya minyengwa. Nonyare koko keye elio gite oyo mwale ataga we studio yes
Enkoboriga. Ebitanga nitima tinga relo moikoya. Okay. Hello. Yes, ni wewe. Kogera omungwano yo igakerekana kobe kichane geke kebende te ko support oyo itoyo mo kwa Fred Matiang'i lakini bono elio gya gwakaga abo mpiriko ibile juna point nkya mile tya kwa naga bono nata kumubori go murabya. Yes. Kora. Kogera ebile tikina no munya na bari na barumba go gatemba bwato muntu obo. Na intwe bwato muntu itokoro ku Matiang'i. Bono ekero agoteba nga Matiang'i taisaine. Kero muntu bono iga campaign tera igorwa toja kechikura bono na abantu bakunya kumanyekania nyagete na atenene. Asante sana. Yamuna asebire ngere byabo. Manjere ngina liboli ntaleba. Ndate kwera nliyo yo minto yunga kya koro. Koro kuchasba. Jasba nambe yemo injetindi kijana. Nje gonde miaka 53 nje no mugaka. Ngibere mwaka 72. Number 2 njetindi moikoyo no mugusi. Number 3 Nchengo supporting the Matiang'i with conditions nga akore siasa irengia. Number 4 ntaite koteba nga goika mwerwanirire buya abwase ndo yo mobo kobange siasa ina mo make sure nga Matiang'i obeire favorite. You know nagina ateba yiga abagusi nande let me say this monganjere Ngonya Matiang'i takoegwa flag bearer kobe flag bearer yobo rais wa Kenya abagusia bange bago chikoirana aso morengo Ruto. Mark this day and mark it because the media does not forget this. Matiang'i ache anya takonyara abagusia ba maminto mubwente kurwandira Matiang'i mubwente gosoka isiko inwe ya mwananchi akaratu asokire isiko turwanire Matiang'i minto tomatebi ngaki tigakobera gusioka gusinto korete togenda miguru tokore meeting yororo tonyo representative kurworo turwo togende Wajia Lodwa Maralal togende asakoro kwa Isiolo turwo togende asakoro kunkwende maate West Pokot togende chinsemecho gusinto sibete. Our people should come out of this narrative okorengera liokonga ekerogo tebyo morai koreke boronge nganko mupingure jetindi ko pinga Matiang'i ni nungo pinga ekiagera mubwate an informed ideology and opinion and decision nande na baboli liga mambi moko sangi Matiang'i teirie flag bearer ya kobe president ingi mawakora mwenzi pi moko nganya mogende UDA momanya ko tei Matiang'i ogwasinye tukwerwanerera korete ticket into gwakere chikura. That is how the nature yomugusire. That is why into as political analyst ntobwati favorism igoto kwane kerororo egere tokonya abantu baito ba make an informed decision bagende forward kokora ebintu bire bironge bya kisiasa. Right? Ntoja tinchangu ngaine ngaki nga Matiang'i ale boronge atene ine boronge Matiang'i akoba boronge ekero sifuna ako koromo kutana mate werende ako kore country engima ingi ako koromo sike Matiang'i atale ngochio. So we are assisting our people as political analysts, those who understand and follow politics of this country, toba erese asige ntuge koro kwanga gaps gose ogwataneneka kore kwebirengererio asiki siasa egere baira maoni aya itu bayatumeke ekiagera inchebuno mugusi
omo muro yo akonda manga inje no moikoyo nkare inje tini moikoyo. I'm a political analyst and ndate kuborio mwana ominto ngaki aino monto mongaine nande no monto muya. Okay, yes. Bono takeire mubwate smart yangiase ebirengerere binkoba asoborege ubure mwamore tange else Dr. William Samoei Ruto atawaosha asubuhi na mapema. Yesu umusikie Nyamwaro ngaro kuro kupeti kwa daraja mbili awateno ko ngaina bana arepeti awateno ko ngaina bana yoka yana gyade peti bona ntakire muburi peti ngakingo ngaina bana inchi omonji mwodi umusikie Nyamwaro tikatsangira libirengerere biga lindo nyare ko kubi irana lyase libo elimo yes no yiga nere gutara ngo ngaina bana inchi agotena igore ensemo itutamu na yes tigatura ngaina bana inchi ole ensemo ya tuta namba yesime moncho mo rigereria sanga mo na inje birengere bya bombiri byebiga asike karo kiage tembe namba yesime negere 0726447367 getembe tibero Hello getembe TV. Yes ngoyo yakoro kwekiro korwaralia koro mutino de kidudu masa ono mo simimo yu akora kana kwa semo ya tuta na banga no kwa na rai lakini akora na kuniria ferenda anza kututu kwa nyewa kutu. Okay, asante. Na ndio kuligereria entera matiangi na person ba kolega toka entera ba kolega kando ile strategy yao watu ba kolega na ne wata na tembe atari ko bata onyorenga na tembe ane gavana na wate gasia ka apart from pias. Okay. Igual tú pero no mutegere ilo corona na wale tuta na ende na ile genta na koti. Okay, asante sana sebirengereri byago yesu monchumo oligereria sangamo na nje birengereri byago mbiri bebiga namba yesi menegere 0726447367 getembe tibero Asaira. Yes, ngoyo. Wairire. Wairire bya. Oyongi twen mogendi. Koru sauti mugiranga ngirezi. Mungwano oyo omarenko morora. Igo koranga igari seti utangania bakuti. Ono mungwano ino president yari president yo candidate yara ko bone ya president yo candidate neno mundu karenzaida Gideon Ngobolinchira kiago Tanzania bagusi iga ko batanta ninga matiangi na ko kwale ko president yo candidate ye tanya fujo na ise yo opposition ye era ko buru as president yo candidate Oji gato mira chabo au tabadesa anga ina agusini era amaira tuta na ande ge tuyo kumira kumiri mone na de ya tanyi mani iga ko kuane ri tutai yo tutai ya na ya siasa. Okay, asante sana. Yesi moncho mo rigereria sanga mo nsinge ncho yebiro bigenda tekwenda ebirengereri bya gombiri bebige namba yesimi igere 0726447367 ge tembe TV oyo. Okay, ya charukire roge tembe TV. Hello. Yes ngoyo. Ya goro go Duke. Goro ralia. Koroga iga sendu won. Ono mongwano yokoro kunyamwaro. Omuntu kabere de hadi ya ODM. So wamonyero ward. Ukani wangainire. Sei totally monyero. No, sei totally monyero. Sei totally. Ni momo getutu ale na kana no mogetutu. Ya withdraw. Otabire ngani wa kwanire ne yoboli mo. Withdraw sei totally monyero. No.
Oinomo gadudu. Korengana muna emboli, tiboli eli, imboli kikwenge komoboli. Korengana saya. Yeso kora una. Ya kuna neroro liya. Meshika nyambane kurunya mira. Ako tena cheni sino barangiretie matiangi. Tembe TV. Getembe TV ro. Loge Tembe TV. Kora. Namba yesime mwanchomo ligerelia nigerega bwase screen gose nigere 0726447367 nibirengerali byagombire bebiga kitogo chi higokore gikaro kia Getembe. Tembe TV ro. Yes, singoyo. Oyo kusina Jafet. Correct. Sina Jafet au kuna kwa basi. Sina Jafet na kwa basi. Oyo mo basi. Ngere bya mbiribe. Ngere bya no mubro kwa na umwa na amua jira kama ngana. Lakini mwone ndio hata tuta na nyama kusi. Kere kieke. Nolo cha dawa teba mangana ya naiwo teba na asalinda mwananchi atangoyo na maji na rero. Nada kana nje moto ya Roma nyibwa na wakema nyede. Yes. Asalinda mwananchi ina mwana yo DM. Andi simula kara ta ko president wala ta ko ba nonya rani ne. Sifune are yenda ba anazinga ODM munye na kinera kwane te. Akateba nga onye mati yangi bitu kamubati becharuka one town. Bono emwe ore banda bon saro poison. Ruto kwa one town. Namwe pra borobu. Oyo ndo bashakwate lokateo. Bashakwatali nga ore yatakite. Bashakwa ro kome tuta one town. Hasta mandó pues un ingreso de presidente yo para tera esto va a traer bono iga oye el carón na matian bono iga hago dar una chufiriño corona ko gore cho wiki ko vai na mata carona no chico más que ya me kia iga te da banda bata de ojo sera para tera yemo kia me dio que monta tu por ni pawa mesa Gong ni dia yo tebang ngajeng itu lagi pera, singgo tambah baru ada itu. Nonya, nonjo, mai berding batu, waktu nongin dia kau nuah. Nanu usul macam mana, aku kira nak kau orang lagi buat sinatian. Ya, semua ini berdua jauh nona arah tu dia. Asante sana. Ya, semua berdua jauh marah kau. Okay, biar nasi berengger biau. Yes, nara yo hokoro kubenweri, koro Kisii Town. Awata ni wakorre wachire mamenjene ke sakukyo mogusi. Onera hakoroku Monica koruigare. Awata na mbijore igento ntuta. Ese monchomo ligere birengere bya bombiri bebiga kitogo chi gokoro. Tembe TV ro. Noge Tembe TV ni ngoyo. Yes, enjo shukuru naikuro. Gesi birengere bya bombiri bebe. Ana ndorina ki. One of that is the truth. Nothing besides that. Is full culture. Yes, people may not be able to understand him. Like in the is a political analyst. He has analyzed everything clearly the way it is and how it is. Na moyo pongezi. Yes. Endra kuravanta maiso. That is the truth. Asante sana. Mucho muligere litigambwa tisimi bere choka kero togochi gokora ili nduli baga koja so muskinya mwaro anya gakoro birengere byabo. Tembe TV. Loge Tembe TV. Yes, ngoyo. Monchi ro kuruchinsa mujenye vya tomo na poda poda.
omungwano yimotebi ochoka mangana ye buya akarege kukimu gutiyete ni goto kubwatira nabo amotakoba uitari musigisi oro goto mugarenjini ekiama kimu gutiyi na omotengeta twese me akipiri goto mwata amagoro kunaba gutibon Igomo debe tora matenu chiti kama kimu gutiyi mugonjoro mona kora gutize. Oh, okay. Simbwate simeya moyonka kitogochi ibokora. Ge Tembe TV ro. Roge Tembe TV. Ge Tembe TV ro. Hello. Yes, moyo. Hello. Yes, ningoyo. Hello. Ningo ibeka. Hello. Korra network ya inigere. Esther getembwate simeya moyoka linyare kinkoruli baga kuja somus Kenya mwaro hanyare ga kure birengere byae. Ge Tembe TV ro. Hello gatanguti. Yes, ningoyo. Yoro patumamba. Korotalia. Mungwano yimbu yagatewa. Hello. Yes, ningo ibete. Mungwano yimbu yagukwana. Matiangina batakeire nera soke. Sekenje mondo tayo wacha komukorere campaign aetana nera gakirete amuretera chikura. Nera natakeira soke anyore chikura. Okay. Akinenda so yora abu studio kuma device. Oyo ta kunyara kwa device sekenje kende nge yamanye tigure ya siasa. Akinenda natakeire matiangina soke akonyo mugufi. Asante sana. Isi, somus Kenya mwaro. Fue gure birengere bya bananchi. Beyonce P. That go very brief. Yes. And then so my message from a very senior prominent political figure and a mentor in the country. The last message Oyo Mintaru is very clear. Number one, I do not support two-term. I don't support. Onde bwenzi olengereti nganinde two-term tindio. Number two, emwanga ligania mubasokana. Tobwene tego bachipane jibantu pane. Yes. Ntobeti enaje njibweka naende mwanga kirisi mapema. Igo ntwa mwabangete nganye bange nge uchibese nje kukwana igoro ya two-term. I don't support some ideologies tier two-term, including the recent remarks na akora igoro ya etaro ye president in Kisii na amagoso akorekane tororo. Nje n'umugaka uri myaka 53 utagete ubunchoreria bwegesaku kiane na ebigori byane n'abande ebisaku ebyo byamambi bichikonyora obugima burubuya botabwatie mechando ase emereme kobororo employment opportunities ekoewa without discrimination, without egento gekoro kwa age, without creed, without kwaena na maaki abantu baitu bakoreki banyore negesaku kiamambi kebororo. Inche no monto osemeretie eserikali yere transparent, accountable, and in fact, accountable, credible, and open, and very much for the people. Ekiagera abantu baitu intwe intutokorosie sekrali. And finally, second last, eringa asa abantu baitu babeire bagontegerera omusachi oyo kwa nabo mwerio igambwati muno. My appeal is to the wider community yomugusi ngati kitogendrete kubwati Matiang'i oito as a presidential candidate, as a president of the Republic of Kenya. Nto mongaina totebe buna twatebete 2002 tokangaino yondenga tokamubwati singa watu wengi sana nto ngaina Matiang'i buna tuwa ngainete omos Kenya cha ntuwa ire kerogu
This time, we must rise beyond intwe tuligia basani erinda onye tutagete korosia eserikali wetera Matiang'i toreta basani batubwatisi. Okay. Egento kende oyo Minto Cyrus ngoteba ng'aki the growing prominence igosogo kina kwa Edwin Sifuna kisiasa yaretire liberera na yaimukiria kerengo gya kisiasa ase opposition. Eyo egoaka Matiang'i oito mono egoaka omogusi. Sifuna igabwate enkwana eriye chinguru nomo nguso bwa kisiasa bwa ODM. Eyo eminati Matiang'i oito woikatige korilae gosego semeri gotwara gosemeria as a technocrats, yani bari bago kora egento political science atige koba semeria arigererie omunguso ne message eriye chinguru ya Sifuna erinde ene record yaye erinde asoke isiko anse kokora egento gekoro kwa political appeal abori abakenya bonsi naende aikere abakenya arorekana abasaba Kenya, yani visibility. Matiang'i must be visible to the electorate of this country. Yes. Naende atware egento gekoro kwa alliances tabaise kogenda bweka buna babangire kogenda bweka. And finally aso wenge we are supporting and I'm supporting the expediency ya Matiang'i but in question. Ngotebia bantu ba Minto saka wakabana mandegere na megusi mandegere na megetembe ona mwai na yae enga kieye ne ya omugusi arorekanire ko betaya asokoreto woncholie boburai ase Kenya yaitu. Okay. Nkoboria abantu baitu kimogenderete na togenderete twins osuguma ero gurudumu egoso okogoroko kwegari yeye erinde tonyore siasa timo maingai na Matiang'i je narenge na Matiang'i igoro samwe nandi namotebetie kene mongai na Matiang'i ito toje gotoka igotore nesani itabwatie ndagera tore nesani itutasabiri tutaikoragera. Nkotebia abantu ba Minto bagetembe yo Minto Cyrus, thank you for hosting me. Yes. Kero yo mona bwate opinion yaye uriote batindie political analyst nero na analyst omaki ocho morangeria toerere tabaise gotwara biasness timbwati biasness igotokweresa twerera twaringoria twaunenkia twasensema egere tutebie bari batari kumanya kumanya mang'ana bamanye Cyrus yo Minto bakonya abantu baito egere tokogenda chikura twamanya ng'antu bwate an informed opinion omorai wense ogochikoba Matiang'i. Okay. Ngina neliga tembe TV mbuya mono mo director supervisor news anchors nagetembe yeto yons nabagusi baito bons ngo batebinga esegi nendoro motwe igo goika turinge emekono yaito turinge ne chirongi tusibe ne chinkini elinde tuligie ekirugike. Asante sana. Pero musike nyamura soko nyora chinga kichago na wikira gigame studio cha Getembe na wikira gabu mwancho murigiria nongo ikero mwilio woge ikaro kia Getembe lietera ne Cyrus Nyakunde na go sabire utwaro burigiria na wikutuko burubia. Omurayi